Wah, lauknya banyak. Woi, woi, Bu, Pak, kumpul pada, Pak. Waduh, pada kemana nih orang-orangnya? Makan, makan. Nah, sampai ke kebagian ini yang ketinggalan tuh. Wah, cumi tuh, mantap tuh. Wih, bala-bala tuh, bakwan tuh, aduh, gurih, gurih. Waduh, bawa piring kaleng nih sama sendok nih. Wah, mau ada acara makan-makan di saung horor. Yahuy, ikutan, wih, mau makan. Waduh, kemana nih ya? Wih, wih, Pak, waduh, tungguin kita. Waduh, kemana nih? Waduh, kita udah bawa piring kaleng nih satu nih. Waduh, bagi-bagi kita dulu. Waduh, mau tinggal-tinggalin aja kita makan. Lah, wah, gimana nih? Waduh, ono Ji Nasir kagak bagi-bagi tuh, urusan bagaimana ceritanya nih? Wah, tapi masih ada situ lauk. Tapi lah, orang pada makin lama makin banyak ini, makin kagak kebagian kan kita urusannya. Nah, lah itu jangan disambelin ya, kita jangan disendokin apa. Nah itu tuh musuh kita itu lu. Waduh, lauk ya, itu dia kita demen ini. Waduh, no, Bang Sobri udah nyondok aja ono ya. Waduh, aduh, cepetan udah, kagak kebagian udah. Ya iya udah. Duh, wah, waduh, ya lu mah kebanyakan mikir, udah. Waduh, tuh, udah tuh. Banyakan mikir itu muka kaki lu tuh. Ah, mir. Aduh, aduh, ya kita jadi kagak kebagian itu lawannya tuh kehabisan ya. Aduh, bagaimana tuh, bagaimana? Ya lah tuh bocah lagi yang ngikutin tadi di belakang lagi. Emang udah kagak kebagian kita tuh. Aduh. Wah, bocah, waduh, malu pada kemana sih? Waduh, kagak kebagian lah kita tuh. Ya elah, tinggal piring kalengnya doang kita nih, sama sendok lah. Urusannya bagaimana nih, Bo? Tadi kita diajak-ajak makan di saung horor, sekarang kita kagak kebagian. Waduh, bagaimana nih ceritanya nih ya? Waduh. Aduh, Pak, aduh, lah kita muter pusing-pusing kalau kita nih, ya, lauk, lapar lah kita di perut kita nih, ya ilah, tuh baju kita kancingnya terbuka lagi tuh, ya ilah. Aduh, Pak, ya ilah, bagaimana nih, Pak, ceritanya, waduh, bagilah, aduh, ya, Pak, nih, kita tuh udah bawa piring tuh, lah piring kaleng tuh, lah masa sih perginya kosong, pulangnya kosong lah, urusannya lapar kita ini, lah, ilah, waduh, di saung bener-bener ibu-ibu dah pada doko-doko banget, makanya kita kagak dibagi, ya ilah, lah cumi tadi kita lihat masih banyak, dan dihabisin, aduh, pergi, dah, pergi, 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 aduh, aduh, tapi lapar ini, bagaimana ceritanya ya, aduh, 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 kita jalan lagi lah, ah, ya, aduh, Pak, Pak, pada tega-tega banget, ah, lah kita juga kan lapar, waduh, kagak dibagi sama sekali kawan-kawannya, ya, ya, elah, jaga tukang apa lagi nih, yang kita mau lapar, kita makan ini urusannya nih, aduh, aduh, ya elah, ya, waduh, berapa dah, bagaimana nih ceritanya nih, ya, lapar, ya, Pak, ya, ya, aduh, jatuh dah kita dah, aduh, perut kita kerongkongan jadinya nih, aduh, kericik, kericik, kericik suaranya, waduh, makanya lo, datangnya jangan telat, lo bawa piring doang, tapi lu nya gak kebagian, iya, Po, telat kita, aduh, lapar, aduh, lapar.